Shalom. Ada orang so tapuka perminggota di bagasan Arianon. Perjoloma tapasaha dirita di bagasan tangiang nahohom. Martangiang mahita. Amin. Mari kita sian buku ED nomor 125 ayat sada dohot ayat 4. Marhite-hite goarni bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus, dohot goarni todi porbadia na tumopan langit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rabdo Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudi hamu. Ali akan holong roha di ibana. Marlas ni roha si tutuma rabdo ibana sudi hamu. Ali akan marsak roha mida ibana naselaun. Las dorhaku dia akan namadok tuang. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulu padumuhon jolma doho debata. Hupuji hami guarmi jala hudok hami moliate tuho anan saluhut nabi nahenmi patupahon hangoluan nami. Sedongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikir hami totong natinaonmi dohot hamamatem. Asa warsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami hapor siaw nasitong. Jala asa maroha hahulongan hami huhut madok ngoliatit ho. Asa ulo hami mangihuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga di saluhut huria. Naung tinobusmu marhite mudarmu nabadiay olat nion rodi saleleng ni leleng na. Amin. Marede mahita.
Tabigema patik ni dibata di mingguta sadarion ima patik perjolo saharodi patik na pasapuluhon songonon madidok disi tapai hutihut ma patik perjolo ahudo Jahoba debatam nina debatata dan jadi marakup ahu bahenomu debatam na paduahon dan jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang do na di Banua Tongon rodi na di Bagasan Aek na di Torunitano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan na patoluhon dan jadi dohonong guarne bata yang gosuture dalana ahona umna dosogot aka namar sineang di guarna na baupatnon ingot hamuma babadiahon ari mingui di nauno marima ulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dan jadi ho mangula anggo nasadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak be na mangibati hutam ai di nauno marido di topa debata langit dohot nano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi meradia do ibana di hari papituhoni, di bahenido ubain dari pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradian nane jala di parbadiai. Na palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa mertuaho, jala leleng mangulu, di tano nanilehoni Jahoba de batam diho. Na paunopon, unang ho mamuno na papituhon unang ho mangalakop na pawaluhon unang ho manako na pasiyahon unang ho makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma na pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang na posona bawa manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bahang padok ni bata taringot tupati nasa pului songonondo. Ahudo Jahoba de batam nina de batata, pergogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut popaton. Pinopar ni akka na suguro hadiau. Alai asidor haku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangano si patiki, olat nido sahana, atong rak mangido gugo mahita laho mangulahosa. Ali Tuhan de bata, say pergugoy mahami, mangulahon na humbar matimi. Amen. Marede mahita.
manupotima dosata nagudangi tujulo ni bata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami pergugo na suatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manupoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahatan do hami tubuh jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hiyan. Salut do hami manibil siyan akadalanmu masay gudang do panganosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan alaniding ganibasam dohot asin ni roham. Sayong nang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot panganosyon nami. Saingot mahami hobarto asin ni roham dohot ding ganibasam alani guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasisani dosata. Humokop hita gabi dosa ibana naso tumanda dosa di bahen di bata. Asa gabi hati gora ni di bata hita marhite-hite ibana. Hasanga pema di bata na digijang. Amin. Marede mahita. Hatani di bata turpuk epistel di mingguta sadarion ima na tersurat di Lukas 15 ayat sada saharodi ayat pitu. Lukas 15 ayat sada saharodi ayat 10 pitu tajahama secara responsoria. Upama taringotu biru-biru nalilu. Dungi di pasolhot torop aka si jalabeo doho si perdosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise doho si boto surat ia hatana sida dijakonon do aka pardosa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hataon ibana ma upamon tu nasida. Ise hamus sahalak par biru-biru 100 anggota depar sada siani nasotu manggilhon nasia puluh siai di ladang lahu mangalului nasotaridai pai maju pangsa. Ia dung daposa diapehoma tu abarana sian lasni rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dot hombar hunduna di dokma tu nasida. Marnas ni roha mahamu rap dohot au ala jupang au biru-biruku naung magui. Rak majah mahita di ayat pitu. Udok ma tuhamu sumantu guru goda las ni roham. Sahalak naulo paubaon rohana. Asamida siapulu siap partigor nasopola paubahon rohana sida. Odat nido sahana. Mertua do aka natumangihon hatan di bata jala naupiopsa. Amin. Mari di mahita. Satu
hinatidako ma hapor siaw tai, songon na hinatidako ni dongatna sa hapor siaw di pertibion, rak mahita madro. Au porsea di bata Jehovah, idong ama pergugun na suatu dosan, na tumopan langit dohot nano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadei, iman na tubonis Maria, nagabi-gabian siato di porbadia, andorang sohaguguan. Ido tuhatna na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate terpaja luibana di hau pinor silang. Na tua tu banua toru dung dit nanom, na mulak mangulu di hari patulugon. Nama naik tu surgo, lahudu tu siamun di bata Jehovah. Amanai pergugun na suatu dosani, di simai bana pai mula sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Ang kursia di to di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato pani halak Kristen akal na badia, dohot dasani dosa, dohot dihatai na mando, mulak mangulu sogo daging halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Shalom mamangina. Tabagima titing namasa dohot si pamasauta di samingguan. Titing nama ragam. Minggu tanggal 27 Maret 2022. Na perjolo guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu letari lapatanna marlas niroha mahamu. Topik minggu marlas niroha di bagasan Tuhani. Na paduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, diminta kepada seluruh jemaat yang beribadah di gereja agar mematuhi protokol kesehatan. Bagian A, sebelum memasuki gereja lebih dulu mencuci tangan dengan sabun dan mengukur suhu tubuh. B, selama ibadah berlangsung tetap memakai masker. C, duduk di bangku dengan menjaga jarak. Patuluhon, parmingguan keluarga di Jabu via video streaming YouTube. Di Pangido tuganup ruas niuriata nasoboi marminggu di gereja alani sahit manang lansia asa marminggu ma di Jabu madohote parmingguan melalui video streaming na disiaron HKBP Raja Wali secara live. Di parmingguan pagi 2 dohot Arian. Di Papungu ma pelean jala di pasat matuhuria marhite situawek manang ditransfer tu rekening HKBP Raja Wali di Bank Riau, nomor rekening 1342001314. Jala bodo ditransfer melalui virtual account. Papaton pertengahan wek di gereja dohot via Zoom meeting. Hari Rabu tanggal 30 Maret 2022 di Patu Pahuriata do pertengahan wek maringanan di gereja nadi hasuton ruas manang parahalado weksia masuk pukul 8 borngin dipangido tua karuas na sebuah madohoti pertanyaan wek boy mama dohoti melalui virtual Zoom atau meeting. Palimahon PA Perempuan hari Kamis tanggal 31 Maret 2022 di Patu Pahuriata do PA Perempuan maringanan di gerejaon masuk jamo Pak Botari alani di pangidohon asaretama roaka perempuan digaunuk wek lahu madukoti PAI paunopon PA Naposo. Hari Sabtu tanggal 2 April 2022 di Patu Pahuriata do PA Naposo maringana di gedung sekolah minggu masuk pukul 7 borngin wib di pangidohot tu yanak kota Naposo HKBP Raja Wali asa arap retama dohoti PAI. Papituhon bisa sambut Hombartu SK mutasi ini amang pendeta Daniel Tambunan STH tu HKBP Brebes Resort Brebes alani Patupota do di hari Minggu tanggal 10 April 2022 acara bisa sambut perpisahan tu amang pendeta amang Daniel Tambunan STH doh penyambutan tu amang pendeta
Dedi Pasaribu STH. Ima amang pendeta fungsional Nabaru. Domutusi di hari Minggu tanggal 3 April 2022 amang pendeta Daniel Tambunan STH. Doho ibadah malam marjamita di huriatan ima ibadah pagi sada, pagi 2, siang, sore doho ibadah malam. Las marpalia 7 lemah hita, las dalata madok molate di pakabosan nasida di huriat tahun. Napawaluhon vaksinasi COVID di HKBP Raja Wali. Di hari Minggu sadarion di Patupado vaksinasi COVID di huriata ima vaksin naparjolo paduahon do patuluhon manang booster. Dimulai nasugot satu sadarion sedang berlangsung. Napawaluhon vaksinasi COVID di HKBP Raja Wali pasiahon dana nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 10 Maret 2022 di bahasa tahun tuatado saya dana boro di keluarga amang pendeta lu beteruan inang ebor segian. Alamat Jalan Soekarno Hatta, Komplek SPBU Wek Walu. Hipas doda danaki suang songoni nang natorasna. Pasapuluhon selamat ulang tahun. HKBP Raja Wali Pasahaton selama ulang tahun matuhamu ruas nihuriata nang naso ruas depe nama ulang tahun kelahiran doa pernikahan di mingguon mamuka siat tanggal 27 Maret 2022 1 2 April 2022 hata ni depatatu nama ulang tahun di mingguon IP Jaga Maho sotung makolom sordang nadnya di bagasako Lukas 10 sada ayat 35 Pasal pulsadahon hata moliate pasal ton nuriata do moliate tu sude ruas nuriata nang ruas depe nang pasaton pilihan siganuk minggu pilihan pertanyaan keluarga parpuluhan do taha molateon songini nang pilihan tahun molotung adong kekeleluan manang na orang jelas di tingtingon boy malangsung dihubungi sintowek di konsistari songini ma tinting na masa di minggu tasamion tuhatama nama dongi hatinya hita saluhuna molate. Marede Mahita. Dame ni debatana sumurung sasaluhuk na roha imana mangaramoti hati-hati doh pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Harus mari kita kamanginang hatani Tuhata di mingguta sadarion tersurat mai di pesalmen 32 mamuka sena walu sahat tu ayat 10 sada pesalmen 32 mamuka sena ayat walu sahat tu ayat 10 sada songonomma didok disi soso tu hadaulaton hupar rohai jala hupodai peho taringok tudalan sidalanammu wiring-iring peho dohok pamereng ni mataku
unang tung songon hoda hamu manang songon halode na somarroha dangolo jumono tuho da pinatuduk ni kokang tung naladdo perniahapan ni parjahat alai manangise namarhaposan tu Jehovah haliakononna tu si asini roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marolopolo mahamu ale akka partigor jala maredde masudehamu akka parsihohot marroha ramai hita jo majaha kamanginang mulai sena ayat 10 sahat tu ayat 10 sada tung naladdo parniahapan ni parjahat alai manangise namarhaposat tu Jehovah haliak kononna tu si asini roha marlas ni roha mahamu mida Jehovah jala marolopolo mahamu aleyak kapartigor jala maredde ma sudehamu akka parsihoho marroha akamanginang sejok dohian tiki danak di sihaiteon niba di huta adong do taringok tuhoda do halurion podanina tuetue jadi sonom mak jala biasanya manek konarong do peristiwa pendukung baru pedihatahonon tersonon jadi biasanya kan molo manuguti lautu sikole iba manang borngin olo do bodarina olo do manuguti molo lao omak nibon biasanya toromak do mangatur ahonotong manajemen wakton lam hot torenda tu iba kan awan non laho tu pesta ngaulan non aw borngin mulak jadi ho molo mulak sikolan non etor laho tu baliat tana di sanan marbabu jagung mahoisi ate inna jala iko selesai do apa lolak ni songonon etor ibadri dung mulak seni penokko baru pe parahon na dijawin na boy di mangalim mga pinahan boya ha tersoni anggo ko iba tong etor hato-hato do mangalusion olo mak ningon ala bayangan ni betong oh tu pesta do HP mana berarti bodo pe marmiam satokin karena tari dotong pesta ne dotong anggona tersep dang ulau ni kan oke terningot deh una ngasalolo ulahonin na oke gampang tori dotong ala yang go dibayangan pesta lalu amanginang terjadi matong kan ala memang yang kita dengarkan dia akan pergi saya bisa bermain menambah waktu itu tong na berproses di pikiran terjadi matong isi kola pengalas rohat tong senyum bewara da pole ku kato atau anom mulak ai so jauh oma atari itu lalu kebablasan makan dung mulak sekolah kebablasan pola saya mangan marmeam terus marmeam apa yang dipesankan yang dikerjakan dang niulah hobe atau ngatar lalak be marmeam baru terkeluar madon aki hola mula imana mula sejauh teribereng ma beh dang arong na selesai ulonon be ngasai rahoda na pinalua ho torema he adu begi hamu do pete he kamangenang bah marmeami ho sadari dan yulah ko ulammu ngasai rahoda na pinalua ho enna jadi artinya manginang kalau kita sampai kebablasan tidak mengerjakan aturan-aturan yang telah dilakukan kepada kita dan iulahon akan sehat manang nong tadukon manang terlalap kita terlanjur sudah dan terkendali sampai soboi mangulahon akan ringgabe jok de dokone songon hoda napina lua termasuk de itu akan setabi itu akan amar baju itu akan bor para pojok dari huta binege bah angalak saya hoda napina lua ho saya boto ho biadat itu rena songone itulah kalau kebablasan jadi napa dua homuse taringok tu halo DP ada juga istilahnya itu hanya keledai yang mau jatuh dua kali ke lubang yang sama ini menggebar hon hauton di jalma me jadi melolo akope setor ide dok na tua
Ngalak sahira halo di otom. Enak kan? Saya kutugu-tugu kutusan. Saya koleano iko patuduon, iko bebebebako, nyom matana, nyonuluna, nyonahana, saya bebebebako, sahira halo dena. Songoni matur pukon, akamanginang. Ipatorang diajarhon supaya sikap di perpesalmen saati menjadi bijak. Ido sedok kalimat pertama di ayat 2 hupar rohaiho. Jadi mau di bahasa Selina sakal gitu. Sakal artinya menjadi bijaklah. Menjadi bijaklah. Bijak dalam setiap situasi, bijak dalam setiap kondisi. Artinya mau lepas di ho waktui, mau lepas di ho tiki, unang sahira hoda napina lua, unang sesongoko dah ho enna. Manang melepas di ho lagi lemah atau bagaimanapun itu dalam menyikapi kondisi orang songon halode lak mau toho tersongoni. Makanya itu yang dipesankan sian ayat perayatom mata bereng akamanginang kalimat pertama yang Tuhan pesankan kepada hambanya adalah menjadi bijaklah. Bijak menghadapi situasi, bijak menyikapi situasi, bijak memanfaatkan waktu, bijak memakai tiki. Amanginang tak sudah jol boboy bijak. Molo matua jol mata he. Nggak pasti bijak? Ma, tak terus sudah kan? Belum tentu. Menjadi tua pasti, menjadi bijak belum tentu. Ida sedok kepada pastelima tunani hawalongan nai kepada orang yang dia rawat itu sakal ne mana. To be prudent. Menjadi bijaklah, bijak menghadapi semuanya. Nggak malua parpesal meni, nggak malua mana sian hamolon dalam situasi, nggak bebas mana sian kejaran-kejaran musuh. Tapi diingatkan menjadi bijaklah. Unang songon hoda na kebablasan yang sesuka-suka, yang semena-mena, naso mengingot masa lalunya, naso mengingot parborhakna. Makanya dikatakan unang songon hoda. Nalomo-lomona gitu. Jadi bijak. Terus yang kedua, unang maoto. Banyak orang menjadi bodoh amanginangalan di situasi. Saya kasih contoh kepada kita ya. Belakangan ini bayako kamu marakku boto atikna Allah kamu mebege manang majahai pertama ya. Di beberapa terakhir ini kan sangat terkenal Crazy Rich-nya Indonesia. Edo kan? Jadi sering kita baca Crazy Rich gitu kan. Bahkan ada sampai 9 yang terkenal. Hebat kan? Ikuti kamu udah teh. Jadi mantap-mantap. Dan tiba-tiba amanginang, bayangkan umur 29 tahun, umur 30 tahun, uangnya udah miliaran. Bahkan 500 M. Ada yang membeli mobil misalnya hak jam 4 pagi, manuhur kaos oblong 400 juta misalnya. Hebat, luar biasa kan? Dan banyak orang yang tergiur, sangat banyak untuk ini. Bahkan terkadang kata-kata pun sudah melebihi. Saya nggak mau menyebutkan siapa yang mengatakannya, tapi salah satu di antara mereka mengatakan seperti ini. Moloau ngajol mana mamorau, indahana. Bahkan Tuhan pun bingung membuat saya miskin. Coba bayangkan dulu itu, kesombongan itu, hebat kan? Tuhan tei pendang bingung, bohama bani mana pogos. Luar biasa. Beberapa saat kemudian langsung tertangkap kan doakan amanginang. Inilah yang saya katakan tadi, tidak bijak gitu, terlalu sesumbar, terlalu ini, terlalu silama-lama sudah, ya itu hasilnya. Belakangan ini sekarang ditangkapi, bahkan yang lain masih khawatir mungkin kan. Seperti itu. Jadi mau hebat, mau sukses, mau setinggi-tingginya, bijak. Gak usah langsung menghina sampai ke sana kan gitu. Atau mungkin malah dong ijahamu kenang, ininya nalani hati nadon, alani setonon nina tei don, kan ada baru ini sangat menyedihkan juga. Sebetulnya mana alani cinta natu suamina do, cinta hia ni mana tu amat teh. Alera kia dapat ni mana kasih sayang yang sesungguhnya. Anak konna peholana song kaki, anak konna peholana muruki dan tege mana. Padahal masa lalunya dia itu orang yang susah, dia itu orang yang sedih, yang selalu mempertahankan kehidupannya di balik keceriannya itu. Ujungnya mangenang
Roma tu mana hau toon, bodoh total dia, digorok mana geleng na tulu. Ada yang baca itu. Jadi bisa terjadi yang mengenang songon halode botona. Makanya dikatakan bijak menghadapi segala sesuatu. Bijak menghadapi kondisi. Kita akan mengenang bijak menghadapi situasi ini. Gejeng dope hari. Gejeng nayari. Jadi manat ate, manat. Ulang ngalanina masa sonari sampai mersahit kita, menyesal. Ulang ngalanina masa sonari berlebihan kita menyikapi, menyesal. Iya kan? Banyak orang ngalanina seni rohana susah mana tu mersugut. Ayo Allah songoni kan? Susah mana? Atau rigore mana sudah dongan nomor happy marlas ni roha sampai mabukan. Ayo besti-bestiku ini mana musekan? Balam sege mana? Banyak orang tidak bisa menyikapi kondisinya. Itu Tuhan mengingatkan kepada pemazmur, menjadi bijaklah, bijak menyikapi segala sesuatu. Bisa sedih, bisa bersuka cita, bisa. Alai unang songon hoda napina lua, unang songon halode nama oto nekos say bababaan. Gitu. Itu makanya sakal to be prudent, menjadi bijaklah. Ido nang natuat tapi saya pengok deh tuak kahita sude. Saya dinasehati deh, saya dipodai deh ya teh. Patun hangoluan jala tois hamagoan gitu. Jadi manangis na solo mabigi hopoda, na solo manangihon nasihat batu magona ma imana. Kemudian di ayat itu juga dikatakan dia walui hupodai peho taringo tudalan si dalanammu jala didok musa disi huiring-iring peho doh pamereng nih mataku. Ini yang selalu dipegang orang tua. Molo na tua-tua si pertangiang bagi hamu mah molo manangnya konakan tua-tua mungkin ibu-ibu juga masih seperti itu berdoa, Tuhan dang terpajaga-jaga ugel lekol, dang terberengawi marhita si malelekku, dang tu tangaku laho managunugui. Alai do emma, ala yang go tangamu tu do mangalinggomi. Anggo si malolong mo say parrohonomu deh. Kan itu tangyang ninasi dekat to kadana to enakonna. Kita tahu kelemahan kita, tahu keterbatasan kita, enang tolak tamada gunagui terus. Tak mungkin itu nota itu sekolah tu dia tu segala macam kan kita nggak tahu. Apalagi sonare boy boto hamu ke kegiatannya kanak kona mangina tidak ada. Tapi melalui pemazmur ini kita sadar ternyata manginang Tuhan selalu menjaga, mengiring-iring marhite si malolokku. Itu dia pehita lau, orang-orang yang dikasihi Tuhan itu selalu dijaga. Orang-orang yang dikasihi Tuhan itu lasbuni peibana setong diperrohon, diiring-iring, ditogu-togu, dijaga-jaga. Aido manginang mabait tabo namar Tuhanon. Ido sadido di Psalm 27 Jehovah si permahanau dan tagaman hurangan au. Dia selalu menjaga. Dan ini kesaksian. Makanya dikatakan di ayat 8 itu hupodai peho taringo tudalan si dalananmu godang majah bibel godang manangihon hatani dewata godang manangihon kasipingot sian orang-orang bijak lasi madalanna mamodai hita lasi madalanna majaga hita lasi madalanna mangaramoti hita akamanginang iring-iring nih tangan naik selalu menjaga dimanapun kita berada sekalipun dalam lembah kekelaman dia akan tetap menjaga. Ima asai dok tuhita akamanginang ditikyon marlas ni roha mahamu di minggu letarion. Kan menarik tuh sebenarnya minggu letarion. Sebenarnya ini kan udah minggu-minggu pasion gitu. Jalan mulai berek kamu jamita, mulai minggu-minggu lewat satu nang ronon, ini semua soal pergumulan-pergumulan orang-orang percaya. Alai didok anong sada guarda minggu di pasenon didok minggu letare marlas ni roha kan marlas ni roha las do rohamu no yang kamangina las do rohamu kalau saya penganggu-anggu ton bisa ya bisa tidak ya ibaratnya tong kalau di Facebook on disukun las do roham no yang kamangina las do amang hehehehe hehehehe nai mapenentunat tong kan jadi molahu bereng memang las dorohata sesanakim masuk permingguan taworo paredot tapi semangat apalagi mamereng bunga-bungon berbunga-bunga dok hatiku bah ate
Jadi dengar do songonon molo bunga na mangolu di altar. Berarti haporsionipe mangolu. Jala rom do madokoni molo saya kabunga na mate na di altar haporsionipe mate do gitu. Jadi ini terus ditingkatkan, terus dikembangkan bagak bungon. Jadi asa mangolu nang haporsotta. Alai masuk mahita tunang horok nak kelas ni rohai. Sipata asuran ni suku sada-sadalas dorham noaing arong madoklas. Alai gumodang dorasit kita nasolas rohana. Holas sinukun, holas di roha di depak. Alai yang buat atena malala. Saya songon na tutuit mekel lina patar tangis dinabuni. Terbukti doi asal makatai ba misalnya manang memimpin ibadah apalagi melenunga ibadah-ibadah yang ini yang kelompok yang meditasi saya tertangis dong mana nggak terkendali solot di hati-hati naik di bawah alam sadar ternyata begitu banyak kesulitan hacikna dok sude di mana hamangina somari hatan itu hat nama dok ketuhita salah serohata di tikyong jala takas di dok dek 10 sada ayang go dicatat noaing bae majo akar sak ni roham noaing pasti tergudek kide sap amat takku inat takku anak kokku na boruku na tulaku sude arsa ni roha naang nama belas ni roha iro kan si patah songoni do hiton kalau mercerita tetangga tu kita dah ai so terdokau kalau ni nak itu neng tangison inaton itu do tangis bahasa gabe do tangis ayaw peso terdokawin na itu ngasarupa solo atong kan doakan asing nih lah tabas ada naya nokusi makatatai tong do tangis sih ima alane kapersukna tapi amang inang dikatakan mulak mehita sia naik 10 muse walu do sia ki ngobat orang naik 10 dok songonon tung nalado pernyahapan ne perjahat alai manangise namar hapo satu Jehova hal yakonon natusi asini roha tung nalado pernyahapan ne perjahat HP amang inang molo kasak mata hita mamereng hirata bodo ngulu ne perjahat ikan saya hirata bodo naik kacik rohani dongan nai baen boy neng lomo rohanian tinggal marah saya hira songni do bayang atta neng merminggu mana merminggu neng dang perlu mana ngula tinggal mamaksa tinggal tekan saya hira lancar sudah berengon ido kan kalau di perroh kamu songoni saya binereng teh ngoluna ayat deban lancar sudah ngolunyan tapi martangi yang pese bota matan hedi bota hodang bota martangi yang ngaya ido kami martangi yang bota hoda hatang yang nena ahai me tawon ido tang yang nang pengamamen na kan me tawo bainias roh koren na aido tung na dihafal maksudnya manginang sering kita memang melihat orang-orang jahat itu seolah-olah begitu enak seolah-olah begitu indah seolah-olah tabu dalam nih bakat tergiur hita dohot tu si dan banyak orang yang melakukan itu akhirnya muncul di dalam diri kita untuk melakukan seperti yang dia lakukan alai turpukon madok ayu botan do tuhatan namasa sipatakan dang taboto alai didok turpukon hatan itu hatta madok hasid do perniaha panni perjahat jadi mungkin ras ona terkonaki di balik ni nang taboto songo dia molla songo di dok na unang-unang amanginang ati na tangis di mamereng anak konna amang anak kon ala ni pangalahok ko dohok mo manaw na hasid unang-unang ati na dohok di mamereng sudah ka situasi penyesalan na nang taboto atau mungkin ada sesuatu yang tidak terobati dalam dirinya ala ngot tamu ma di dohok hasid do parnyahapan ni parjahat unang dohot to si do masukna alai adong muse penguatan ini anaknya firman Tuhan setelah dikasih penjelasan ada harapan ido imana masongonon alai manangise namar haposan tu Jehova hal yakonon nama tusi asini roha ibu tahu deh hal yakukan ibarat yang manginang dikalungkan meraih tabodo kan menjadi juara mendapat mahkota mendapat kalung itu kan kerinduan setiap orang hal yakonon nama itu tusi asini roha manangise namar haposan tu Jehova dia akan mendapat asini roha anugerah setiap saat mendapat asini roha asal poltak mata niari dapat mu asini roha asal mangullu salogo dapat mu asini roha
Asal sehat dapat mau sini roha. Kan? Seperti itu. Ikon dihaliak ko tusia sini roha. Tua kaisei didok diturupukon tuaka namar haposan tu Jehovah. Jala itur mangihuk ma di ayat 10 sadai ma guar minggu ta marlas ni roha di baga satu hani di topik minggu didok marlas ni roha mahamu mida Jehovah. Jala marolopolo mahamu ale aka partigor. Jala maredde masude akka parsihoho marroha. Jadi marlas ni roha di baga sa Jehovah songo di dok kamanginang. Adang ngahudok terse sude boy marlas ni roha. Bayangan kita kan asura dapoton las marohakku. HP belum tentu. Godang dosong onom misalnya ikut dapat tumanyan gajiku nason asalas rohakku ina. HP boy dola sima betu armaran. Adong madok hepeng do mabahel las ni roha. HP bere kamu kapar hepeng ido na marlas ni roha gudang. Kan? Manang, adong madok akapar pangkat do boy mabbe marlas ni roha. Bere kamu gudang do kapar pangkat. Nah mungkin berantakan. Kan? Bisa kita lihat di TV kan? Ai hurang akka hepeng nartisi, akka mangina. Tapi mengapa mereka tidak bisa seperti yang kita bayangkan, kita harapkan? Iko bagak do asalas roha. Belum tentu juga. Godang do na bagak. Natong marukil rohana. Atau banyak lagi yang kita harapkan. Ala didok marlas ni roha di bagasat Tuhani. Amanginang mulai didok marlas ni roha di bagasat Tuhani. Bagaimana kamu bisa bersyukur dan berharap bahwa Tuhan itu melakukan yang terbaik bagimu. Ima. Na penting sehat. Kira wala ninod do berengota. Selama Tuhan memberi kesempatan, bodo pe berubah sudah ima. Asal mas sehat, ale malu ngamar sehat tong bahwa beka. Makanya harus sehat. Itu makanya bijak. Harus kuat. Marhaposan ma tu Jehovah. Itu juga bagian dari bijak. Asalas rohata kamangakenang. Bagaimana kita tetap berserah diri kepada Tuhan. Jala marhaposan tu Jehovah. Disima hita gabe boy marlas ni roha. Karena kita yakin, kita tahu bahwa mata Tuhan selalu menjaga. Tangan Tuhan selalu melindungi. Sudah managu-nagu hita mangiring-iring jalan menunggu. Jala didok mamuse ale akka partigor. Jala maredde masude hamu akka parsihoho marroha. Ujung nama redde mamuse. Molo nga berhasil kan itur puas dotong. Hita pe alan las ni roha ta boy do gabe maredde hita. Boy marlas ni roha hita. Dung pe sogok na ita bereng. Dung pe hadua ta bereng akka mangakenang. Anggotiki masa-masa perjuangan ni hacik do kan. Masa-masa perjuangan ini tangis dotong. Ay godang dosongoni kan. Dung marcerita dari mana baru petabo. Dung marcerita. Cerita anak tong. Ina amang anggoni ingok do. Sude akka pergumulan ni. Anggoni ingok do amang mola na baron. Anggoni ingok do kana masa dang nalasanga bin na kan. Tapi ternyata marlas ni roha may mana muse di ujung ni pangulahonan ne. Itur maredde may mana. Tangi yang ni daina ngi torin nama. Ala dibayak ko ni mana borkat ala ni tangi yang ni daina. Iturlas marohana. Do sude. Ala dia kamanginang tetap marpas ni roha, tetap beryakinkan diri, ido mabahelas rohata. Bahasa saya las roham. Ngai baik Tuhan hacit, ngamar sahit to bahasa las roham. Ala dong Tuhani nama jaga. Ala dong Tuhan nama linggomi. Jala alamar sogot denggad do perion bayanon ni Tuhani. Amin. Martanya kita. Moleate ma ale Tuhan Jehovah debata di sudia sini roham. Di pengoto rohami di tikyon. Asa marlas ni rohami makasabab posileolomi di tonga-tonga ninggolu nami. Jala songo guardi minggu di tikyon minggu letare. Marlas ni rohami di bagasakko. Ay gudang ale Tuhan pabahenamu. Naso hapikira kami. Na dilehokko. Alani parrohai hami Tuhan. Nunga ditangihok kami hatam. Atau pargogoy mahami. Parbisuhi. Asa totong margogo hami makaporsayho. Asa margogo hami marhaposan tuho. Sude na ngakaruas ni huriamon. Sareho nakanariko di tonga-tonga ninggolu nami. Takas dari botoho Tuhan nakka pardalanan ninggolu nami. Kaperniapan nami posrohan nami Tuhan. Ho na makaholong hami totong. Tarlumobi maka namarsahi ta sa pamalumam mo nasida siya nasi neroham. Paso-pasommo akadok terpanggubati
pasu-pasom makauba na pinakya nasi panganuro di sinumot tahe. Songoni nangaka na marhabot ni roha. Alanya kana masa, alanya kasih taonon naro tu nasida. Tuhan lehonom mugogo, lehonom muapula-pula sumurung syakko. Asa tarapula sida sia nasi ni roha. Matong mulai ate matuhan di pasatai masude. Nasa ngolu nami tu rapamu, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared de bahita muse las disom mata pasahat peliata. Yes,
koma pelata todopan debata martang yang mahita. Ale debata manami na di benogijang hodo haroron ne saluhu silolehon naringgad dohok nasa udibasa na mauliutus. Kupasata masa nanilom itu hami pelan nami tuho. Sejalo may gebek na husus di jolom. Paso-paso medjala ramoti asa ho parhasya kami pelanon. Pati bulhon harajom muri tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhaya maruhana marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang nisilolehom itu hami. Asalam girgir hami madok mole ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banogijang sa pinarbadia maguarmo. Sa Roma harajammo. Sa sao malaman ni roham di banong tanga osong na di banogijang. Leo matu hamis daran hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami sango panasa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasar ho madamena tutodim. Marita Kamanginang, selamat hari Minggu. Pasado